je nepromenljiva i večna. Da se bide Rom, ne mora po automatizam da se bide lopav, prevarant, prljav, lažov. Naprotiv, treba da se gordi što se Romi. Romite preživjali među drugite narodi, preživjali egzodusi, terori, progoni, preživjali holokaust. Idem na Romnjake, hoj me bežam u Švicate. Bez razlika što se teritorijalno i religiozno odvojeni, ušte imat mali karakteristični dvojbi. Tije i ponataka so vekovi ostana Romi. Dodeka so vremeto iščeznula celi državi, naciji i narodi, Romite i pokraj se ostana, ne samo kako narod, tuko kako posebna nacija, karakteristična sama po sebe, su svoji tradiciji, kultura, koja je različna od ostanatite, no vočekor su si te onje koji se nablizina. Tije se gordi na mnogo poznati svetski ličnosti koji imat bilo kakva doprina točka s Romite. Istražuvači, artisti, pisatelji, umetnici, kompozitori na klasična muzika, muzičari, pejači i sportisti. Tije ostana gordi na svojite stari zanajeti, južari, kazanđiji, kovači, trgovci, mečkari, kotlari. Tije se gordi i bogati su deceničkite ostavštini i na pradedovskite tradiciji i običaji. I pokraj naporotna prisilna religiozna i nacionalna asimilacija ostana bogato gordi su svojata unikatna muzika i pesma, koje je nivnuto jedinstveno oružje protiv rasizmot i diskriminacijeta, su koji sekojdnevno se sučuvat na ulica, školo, rabota, poprodavnica, no i vojavnio transport. Danas se gordi što se Romi, gordi se na svojata mahala, od koji proizljegle razni ugledni ličnosti, stana doktori, pravnici, ekonomisti, političari i novinari. Danas se gordi na svojata Romani mahala,
на спомените, школото, на улицата, на првата љубов. Горди, иако фотографиите избедуваат, тие се уште се целосни и неуштетени во нивните срца. Без разлика, каде и да се, секогаш се враќаат на нивната Романи Махала. Каде и да се, секогаш се горди и богати роми. Васковас, ило коило, те вас да маро романо крло. И махалата ни порвали, амари зорта ни будбари. Васковас, ило коило, те вас да маро романо крло.